Тхан воккха волу деваш кхузара тӀеман армин дӀавигина ву 38-м году. Финский тӀемах чекхваьлла иза, финский тӀом чекхваьлча Мурманске, Великая Отечественная война встретить бина цо, и массо а тӀемах, шина тӀемах чекхваьлла ву иза. Шина тӀемах чекхваьлла ву, под Берлином лазийна ву. Кхузара арабевллачарахь пхи саг Великая Отечественная войнахь чекхваьлла ву. Юьрта чуваьллачул дуьхьал ламанан басахь яржина Ӏуьллуш еха эсаллин комплексехь хӀутту шира къапалгаш йогӀуш тайп-тайпанчу бӀешерашкара. 70 гӀала литтина олий дуьйцу хӀокху меттехь. Цхьацца йолчарна тӀехь шира зил йоза а карадо. Кхарах цхьаерш латта бухахь ю хьаахка езаш, ткъа вуьш латта букъа тӀехь ю меттахӀитта езаш. Талаваьллачу дуккха а ширачу заманан ларш карайо кхузахь. Я бовла эггара юьртахь шира бовла, бовла яра хӀинццалц. ХӀинца Академия наук Чеченской Республики Султан хьалха а волуш, кхуза лелла раскопкаш йича, кхул шира бовлаш карийна. Я 14-15 век олуш бовла ю. Важа вай нохчийн Академия наук археологашна карийнарг кхул кхин а ширахь ю. Цунна примерно тоже 14-15 век олу, но если 14 век елахь, кхул ширахь хила езаш ю иза. Кхуза тхан дайша уллера юьртарчара кхерийта, уллехь тхан лулахо, тхан тайпана вежарша, церан боккхийчара олура, кхузахь 60 жилых строений хилла аьлла. 60 жилых. Цу хенахь ас ойла йора сайн, делахь мичахь хила теша олий. ХӀинца раскопкаш йолаелча, тӀаккха ас ойла йина, делахь, оха латта бухахь хилла, иштта латта бухахь яхана. Иштта юрт ве. Дайша хьадийцара, мичара ву хьо аьлча, бийцара ву аьлча, оцу Нохчийчохь вовшах хилла. Ас сайгара дийцича дац, боккхийчара хьадийцара къамел ду иза. Мичара ву хьо аьлча, Галанчожский районера ву, Бийца юрта ву, аьккха мохк бу аьлча, бийца йовш хилла Нохчийчохь. Иштта юрт хилла, йоккха юрт хилла. Кху ламанна шаьш баха охьаховшуш йолу меттиг хьекъалца хоржуш хилла вай дайша, го баьккхина дӀасахьожийла долуш, эшахь тӀегӀоьртинчу мостагӀчунна дуьхьало ян аьтто хир болчу агӀор. Къаьсттина хин токхо йолу меттиг хоржуш хилла. Бийцахь а го-кх, и хьашт кхочушдеш хилла меттиг цара хаьржина хилар. Масийттанхьа кху ламанца Ӏийдалуш охьаоьху шовданаш ду олий хьахдо векалс. Шовда ду кху юьртахь, кхоъ шовда ду кху юьртахь. Дайша тодина, дола деш, хаза лелош, вонахь тӀулга хӀума обложить йина, дола деш лелош кхоъ шовда ду кхузахь. Бухе ӀадогӀуш хи а ду, цу чохь форель, чӀера а нисло. И шийла хи мелча цхьа хӀума ца хуьлу цунна. ЦӀена ду шовда, дайша лела а деш, то а деш, тӀулгаш царна обложить йина. Кхоъ шовда ду кхузахь, цхьаъ лекхе ду, цхьаъ дехьа ду, цхьаъ хьало цу бухе ду. Кхо шовда ду кхузахь, хилла кхузахь. Тхуна пока хьакарийнарг кхоъ шовда ду. Делахь а, цхьа дацар доцуш ца хуьлу, вайна ма-гарра, хӀокху ламанца тӀулгийн гӀов дукха хиларна, орам дӀаде лаьтта къоьлла лайна хӀокхара. И бахьана долуш, жай бажий дукха хиларна, лаха базар хӀуттучу охьа а боьлхий, шайн карахь дерг деза ялтаца а, кхидолчуьнца а хийца а хуьйций хьалабохуш хилла. Охьахьаллела а хӀинца-м паргӀат некъаш ца хилла. Масех де оьшуш хилла мехаца долу и гӀуллакх чекхдаккха. Ялта кхуза лелош ца хилла, ялта, кӀа, мукха, хьаьжкӀа кхуза лелош ца хилла. Тхан дайша даьтта, нохча, кӀолда, жижига базар Ӏа а гӀой, Урс-Мартане Ӏа а гӀой, шалжи хеташ хилла, ялта царна. Ахьара цунца хеташ хилла. Кхин бежнаш, кхин ялта лелош ца хилла кхузахь, кхузара буц тоъуш хилла царна. Ялта дезаш ца хилла царна. ХӀинца Ӏабоьлхучу хенахь валар тӀе буйса йоккхуш хилла цара, совцуш хилла, хьалабогӀуш буйса йоккхуш хилла, некъ бегӀа ма хилий. Говр царна Ӏабоьлхуш хилла, говр царна хьалавогӀуш хилла. ХӀинца санна некъ бацара дера цу хенахь, некъ бацара. Некъ ца хилла, хӀинца некъ баьккхина вайна. Некъ кхуза хилла а бац цкъа а. Некъ баьккхина цхьа пхи шо, иштта, пхи шо, ялх шо ду моццу цу некъ баьккхина. Иштта первый раз со тхан да, Джамал ваша-м кхуза говр царна ихна, кхуза лампочка чохь лелла бу, Сема-Марш совхозе болх беш хенахь, кхуза лампочка лелла бу. Со-м первый раз 2020 году кхуза кхаьчна вац. Иштта кхуза лелаш бара постоянно дола деш, лелаш бохуш. Некъ баьккхинчунна тӀехь сих-сиха догӀуш ду, оха меттиган дола деш ду. Дуккха а дика нах баьхна хӀокху юьртахь. Гонахьарчу ярташца гергарлонаш а лелош, дика а, вон а вовшашца декъа а доькъуш. Дуккха къонахий буьсуш хилла кхарна тӀе, вай массарна а вовзаш волу Абарг Зеламха вуш хилла олий дуьйцу бийцахошна тӀе. Цо олуш хилла олий хьахдо хьахдечо. ХӀокху бийцахошна тӀевоьжча бен герз йистах а доккхий паргӀат охьавуьйш, паргӀат буьйса йоккхуш кхечахьа цхьанхьа а вац ша олий. Цо вайна гойту кхузахь баьхна нах доьналла долуш, тешам а болуш, хьанал къинхьегамца баьхна хилар. Церан тӀаьхьенах вайн заманна герга дуккха а дика нах схьабевлла.